coba masa mangka. Oh, morseng tak tanggai, morseng masih ni. Lengka, tak boleh. Bersama batah geranai. Hari besok tanka, abo odek tanka. Sajang ni mai kaksa, guria kaksa renani. Godal bai hake tanai o jabarano bisingo phobiru o mahai jabarano yakung bai kaprumui bisingo phobiri ke bo 6 din rok 7 din rok tongkhoni bisingni jabara sogui thangta afurko tai filcha kisi kisa tanai yakung bai kapigei borisi mangkha obongko kuno power tiller machine rok nangya o haken mai buri chaimano Mungkin harus sugir udah bano. Kuntun hari serai furusung ob bethanya busuk salai ani khetogan abo mai bufang botong no thangtong hatake oh kuntu amso khaka te khagle duty rok than nango ler suga tak thangka stay tu ko saruk sa hai poro apore mai khom khop tamsa boi brr lam tanani amsa khib slai kala dung